Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dhaktoror hotá sirisor mazé onoráre abar istekbal gorá zar. Onoráttu kemfor mazé becá-becí lot fa zadde héndilla uggúa viral infection, virusor zoriya ódde héndilla uggúa biyaramor babote zana asé né? Zodi zana nái de óile, yátoba zana asé de óileyó, aziyar bídiyo uwá onorálla becá-becí zoruri. Kiyólla hoilé, e virus ibá becá-becí hótara virus. Etólla bóli e virusor biyaram ibár babote zani rakón, húciyar tákon, fottí ezonolla becá-becí zoruri. Yíanolla bóli e bídiyo uwá ahéri foijjonto no taniyoré saibá bóli acá gorír. Tóile aiyó, íbar babote zani sai. Tóile íba óilde ki hepatitis C virus, zibáre añára hotár mazé hala joncis bóli hoói. Sehétolla has gorédde organization ókkolór hotá motafek, hala joncis ibá kemfor mazé becá-becí maincóttu ódde héndilla lot fa zar. Aziyar bídiyo ibár mazé añára hala joncis ki jinis, hon dóronor biyaram, kiyólla ó, íbar alamot ki ki, íba ekzonottú arekzonor héçe keéngorí fara, íbar elaj ki, ar íbattú basibár ufái ki, híanor babote saiyúm. Tóile foóila cúruttu sai, hala joncis ibá hon dóronor biyaram, ar kiyólla ó. Hepatitis C yátoba hala joncis ibá uggúa maincór livaror mazé, yáni hoillar mazé óde héndilla uggúa infection, zibá óde hepatitis C virusor zoriya. E biyaram ibá ze honíkkattú óiye de óile bec ar hom hoctho fa. Tóile ehón sai biyaram ibá ekzonottú arekzonor héçe keéngorí fara. Hepatitis C virus ibá louwór zoriya fara de héndilla uggúa virus. Zodi honíkkattú óiye de óile híbar louwór mazé virus ibá táibo. Ei héndilla virus ola lou híba zodi arekzonor gaar mazé bóijje de óile yátoba lou hín arekzonor héçe faraiyé de óile, tóile fúañti fúañti ei manúic íbar héçe yó virus ibá farai zaibói, manúic íbattú yó hala joncis óibo. Tóile ehón sai kemfor mazé hala joncis ibá kiyólla barer. Kemfor mazé biyaram ibá baronor wajá óit fare de búa dhaktor ókkol, kuwak dhaktor ókkolór dabai gorónor zoriya. Kiyólla bóli hoilé, ítara óito fare hóros basaibólla, ziín injekcónor fúñc asé híin uggúattu aró bicí biyaram ókkolór uore estemal goré. Yátoba ítara haçasíra goríbolla ze bilaid ókkol estemal goré, híin uggúattu aró bicí biyarammar uore estemal goré. Ziyánor zoriya honó uggúa biyaramma zibáttu hepatitis óiye de óile, híbar uore estemal goijjá fúñc otóba bilaid ókkol ar uggúa maincór uore, sehétmon maincór uore estemal goijjé de óile, ei manúic íbattú yó hala joncis ibá ói zaibói. Toi yiánor zoriya óito fare kemfor mazé becá-becí biyaram ibá ekzonottú arekzonor héçe farar. Arekkán zoriya óit fare de ki bóli hoilé, ekzonottú arekzonor héçe lou diya. Lou híba dibar cómot mazé zodi test goríyoré nodedde óile, bála gorí test nogoredde óile, tóile honó uggúa maincóttu héndilla biyaram asé de óile ar uggúa maincór héçe asanor sáte farait fare. Yián mani honó lou nodibálla hoó zadde héen no, kintu húciyaror sáte bála gorí test goríyoré diya foribó ar lowa foribó. Toi arekkán zoriya óit fare de, zodi honó uggúa miyalafattú bacca feçot óiye de óile, miyalafa híbattú zodi hepatitis C virus ibá óiye de óile, híbar baccat mazé yó virus ibá farait fare. Ei nisottú dui kisím hoiyé de híin eto bicí faraibár zoriya no, kintu ói búa dhaktoror dabai gorónor zoriya becá-becí farait fare. Toi arek kisím wajá óit fare de ki bóli hoilé, kemfor mazé becá-becí mucá ókkol asé. Toi mucáye ekzonottú aró bicí maincóre hoóñre. Toi héndilla honó uggúa biyarammare hoóñriyoré zodi ar uggúa aram asé de héndilla maincóttu yó lou háiye de óile, ei halotor mazé biyaram ibá farait fare. Tóile aiyó biyaram ibár alamot ki ki sai. Zodi honíkkar gaar mazé hepatitis C virus ibá góille de óile, alamot zahér óite 2 háftattú 6 mac foijjonto cómot lait fare. Tóile honíkkattú biyaram ibá óiye de óile nisottú hoó zadde alamot ín faa zaibó. Manúic íbattú zor uçíbo, bicí cótti komzur komzur laibo, manúic íbar fecák hala óibo, fet koóñribo, búk homi zaiboi, honó kissú háito mon nohoibo, rusi homi zaiboi, manúic íbattú joncis óibo, híbar théng fuli zaiboi, ar manúic íbar gaar uzon homi zaiboi. Tóile biyaram ibár test ki ki? Hín sai. Foóila cúruttu honíkkattú zodi biyaram ibá óiye de óile, uggúa liver specialist loiyóre dehá gorá foribó. Tóile liver specialist loi dehá goillé dui kisímor test dit fare. Foóila cúruttu manúic íbattú óiye né nóiye, positive né náki noó, híba saibólla uggúa antibody test dibou, zibáre anti-HCV test buli hoó. Ibár mazé manúic íbar gaar mazé hepatitis C virusor antibody faa za né noza, híyan saibóu. Zodi faa giyé dé óile, anti-HCV ibá zodi positive aiccé dé óile, yárbaade ar uggúa test dibou, zibáre RNA test buli hoó. E RNA test ibá loiyóre manúic íbar gaar mazé hodún, ho házar yáto ho million virus asé nái, híyan cek gorí saibóu. Tóile biyaram ibá zodi fakkafakki ót faa giyé dé óile ibár elac ki? Zodi honíkkattu ibá positive aiccé, virus zodi dabai gorá foré dé hédun virus asé dé óile, tóile dhaktore étunor mazé World Health Organization e recommend goijjé dé héndilla kessú dabai ocúd híbare dibou. 3 macolla yáto 6 macolla hodún háibar dabai dibou. Tóile ehón sai biyaram ibárttu basibár ufái ki ki? Biyaram ibárttu basibálla fañssán mocuwara diya zar. E fañssán mocuwararé dui bák gorí bák gorá giyé. Uggúa óilde ki gorá foribóu dé ham, ar uggúa óilde ki forhéz gorá foribóu dé ham. Foóila cúruttu honíkkaré one lou dito zaibar agottú onottú hepatitis C virus asé né nái híyan test gorí saá foribóu. Dusára óilde ki honíkka lou áte nodóra foribóu, honíkka lou onor gaar mazé bazónottú forhéz gorá foribóu. Kiyólla, harttu hepatitis C virus ibá asé nái híyan honó sóke saiyóre ót faa noza. Etólla basibár behétor ufái óilde ki honíkkar lou háte nodóron ba honíkkar lou onor gaar mazé bazito nodon. Injekcónor fúñc ziín asé híndin ekzonottú aró bicí biyarammar uore estemal nogorá foribóu. Shave goríbolla blade teled, haçasíra goríbar blade, ar héndilla dat dhole de burus, yátoba lou bóijja honókkan jinis ezzonor gín ar ezzonottú estemal nogorá foribóu. Ekzonor estemal goré de jinis ar ezzonottú estemal nogorá foribóu. Aziyar video eddúr. Acá gorí onoráttu e video bála laiggé. Hefazot táikko ar sehétmand táikko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zita Channel, acá raikkúm.